Assalamualaikum. Teh. Teh, mana ini? Pak RT. Pak RT. Assalamualaikum. Teh. Lah, tidur kali ya kan? Tahu kali Lah, lah. iya, iya. Woi, loh, Ret, RT. Nah, gini kan ngapain? RT nontotnya di situ. Apalagi Ngapain lu? Ngapain malam-malam gini nyari-nyari gua? Lah, apa nah ini jadwal ronda, Teh? Ya, Bo. Lah iya, ini pagi mana sih RT? Masih muda udah pikun baik. Ronda. Mana ya? Malam-malam Jumat ini. Udah 3 bulan. Bini gua harus gua klonin. Emang harus pernah kesian lu berdua. Ya elah RT, pakai segala bikin malam Jumat. Oh no, tetangga motor ada yang kemalingan. Lah iya bener Teh, kemarin aja sepak nenek-nenek kita hilang. Yaudah tuh, lu tungguin sini berdua. Gua ambil kain dulu. Sembari nunggu RT ngambil sarung. Ada. Ngopi dulu dah. Mobile Legend dulu. Dah, bocah segala we. Ngajakin ronda lagi. Mana malam Jumat. Mana gua udah beli jamu geledek lagi. Bodoh amat ah. Gua suruh jagain rumah gua dewek. Nanti gua malam Jumatan. Ah. Hai. Deh, ah. Busut. Jam 4 subuh. Hah? Jam 4 subuh. Di kerjaan RT ini mah kita. Nah, iya, kita mah lagi di luar ini nungguin. Lah. Action. Action.